President William Ruto nĩwakũlya atongoi kuma syamanĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti kũkwata mbau matambya ala maendee ma ũkwatany'a Akenya kĩeleelonĩ kya kũete ũũmwe na mawalyũku. Nĩwakaie atongoi ala meũlana na silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based metĩkĩlana nayo, ayasya kĩĩ nĩkyo kya vata mũno mbee wa kwĩyenda ithyĩ ene vamwe na kwĩthĩwa na mawendi ma kĩũteti. Aneenea ndeto ii ndambũkanĩ ya mũthenya wake wa kelĩ kũya kauntinĩ sya Kisii na Nyamira. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Aineenea ndambũkanĩ ya ũa kauntinĩ ya Kisii na Nyamira, Karibu sana, Mheshimiwa Rais. Ruto nĩwakũlya atongoi onthe ma syama kĩvathũkany'o sya kĩũteti kũka vamwe na kũkwata mbau wendekethyo wake wa silikalĩ ya ũmwe ĩla ũkũmĩta broad-based government nĩ kenda ũkwatany'a Akenya. In the life of a nation, there comes a time when the greater interests of the nation, when the progress, prosperity, transformation of the nation is greater than the sectarian interest of parties and formations. It is greater than the interest, personal interest of leaders. And that is why I commend the leaders who have agreed out of patriotism for us to work together for the greater interest of the nation, forge unity that will give us the opportunity to build synergy and create a bigger transformation for our nation. Ruto nĩwaweta kana siasa sya kũaany'a Akenya mĩsinginĩ ya kĩũteti nĩ mbĩte nĩ ĩvinda kwa oyu. I want to ask those leaders who still have doubts, I want to tell them there is a moment in the history of a nation when we must come together for the greater good, for the greater transformation of our nation called Kenya. And this is such a moment. Mimi nataka niwaeleze kwa unyenyekevu, mimi nimekubali tutafanya kazi na viongozi wenu wote. Atongoi ala meatĩanĩte nake nĩ vamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua, ngavana wa Kisii Simba Arati, ambunge kauta, o ũndũ ũmwe na ma MCA kuma kauntinĩ isu. Hata sisi tumekubaliana na rais tushirikishe Wakenya wote, Kenya ni moja, si ndio? Wale wamekuja walikuwa ODM ni mawaziri, tutawasupport, tutaunga mkono. Hii Kenya ni yetu sisi zote, na kwa hivyo rais, sisi tunakuunga mkono. Unite us, let us make this country move forward. Rais, sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Na wale waungwana ambao umetoa katika chama chetu, tutahakikisha kwamba wamefanya kazi ya kuhakikisha kwamba amedeliver for the Kenyans. Kavindanĩ kau, President nĩweetha ivingũa kwambĩĩa kwa waki wa kĩsese kya kũiita ũwau wa kanza, kĩla kĩĩtha kĩitũmĩa ilovia silingi mbilioni 3, kĩla ũkũweta ta kĩĩtha kĩ kya ũtethyo mũnene kwa nthĩ ĩĩ, mũno mũno kwa awau ala methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ ũwau ũsu wa kanza. Tumeweka program ya universal health coverage ambayo itahakikisha kila mwananchi wa Kenya, level 1, level 2, hiyo hospitali yote itafanya kazi bila ya kulipisha wananchi pesa yeyote. Na ile level 3, 4, 5 and 6, tumeweka mpango kamili ambayo sasa ile NHIF tumebadilisha, imekuwa Social Health Insurance Fund, ambayo itahakikisha kwamba hakuna Mkenya, hata kama wewe huna kazi, hata kama huna uwezo wa kulipa, tumesema wale wenye uwezo watalipa, wale wenye uwezo wa chini tutawapunguzia, na wale hawana uwezo kabisa, serikali ya Kenya itawalipia. Joseph Ithaka ngĩripoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.